Pamo show ka cancelado no José ki sta dodu mo José ki sta dodu sta doente show cancelado mo show nton ta cancelado ami ke mi nka ta fla José ki ta cancela show ke ka mi. Salve família, kel Osmar Punga MC, pika dos pika, anti nu kumesa vídeo família, inscreve na canal, kumenta, compartilha, família nta dau 5 segundo, dja bu inscreve, dja bu comenta, família, dja bu dexa kel like, família anti bu comenta, anti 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 kumesa família inscreve na canal. Dexa kel like, da bu kumentáriu, dexa bu opinion di vídiu y vamos embora pa vídiu sen dimora, sen pika dos pika ka ta dimora. Oxi nu traze kontiúdu pizadu família. Sima dja bu sabe dja nu dura nu ka parse li na kanal, é ka pamodi nu sta afastadu nu sa ta poi vídiu tudu dia, tudu dia bu pasa na kanal di Punga MC po tudu dia ten nobidadi família, bu sa intende un kuza? Tudu dia ten nobidadi, xa N da-u notísia di antis nu kumesa vídiu família, dia 3 Ten un show di nos manu MC Prego Prego en komemorason di se aniversáriu la na Tarrafal. Família ka bu perde pamodi kel-la é mior show do anu família. Sa ba ser pika. Bilheti anti kumesa i es sa sold out família. I rapá fla ma sta algen ta bende bilheti falsu família ka nu straga trabadju di algen família. Ka nu straga trabadju di algen. Si algen sta gasta si dinheru sta fase si investimentu. Bu sa ta ba straga trabadju di algen família. Nu kolabora un poku pa mo sabe. Faze un show grandi kela e ta kusta dinheru i e ta kusta tempu, e ta kusta un monti sena ki bu sa straga iventu di joven ki ten stadu ta invisti, ki gasta un monti dinheru pa leba artista, bu sa dislokason, estadia, kumida, bebida, kaxê di artista e muitu konplikadu sa ntende. Nton ka bu da atrazu di jovens rapazis ta fase investimentu ok. Ka bu bende bilheti falsu. Família bo tanbe ka bu kunpra bilheti falsu. Kunpra bilheti undi ki es dexa lokalizason ki pa bu kunpra pa bu ka ba ten prubléma la na porta. Ok família? Nu sta fala tanbe sobri Juzé. Juzé, ten un kuza, bo si xou ka foi kanseladu, pa ke ki bu sa ta fala ma xou foi kanseladu? Ki bu sa ta fala mal iventu di broda? Ka nu fai kel trabadju la, ka nu fai kel trabadju la Iventu ka kanseladu, iventu sa ta ser top Pregu pregu fla ma kuza rabida panela, ma kuza ser Pamó ami N ka sabe ma mi sta mansa bai, mi sta mansa bai Nton família fika ligadu nton Ba nbora pa vídiu José, ka bu straga trabadju di algen Dexa putu brilha Sima pregu pregu fla Dexa putu brilha Di getu pa mundu Família Nos ki ben di baxu, nunka ka nu dizisti, senpri nu insisti pa kaminhada ka ta ser fásil, é difísil mas ku fé, ku forsa, ku vontadi nu ta vense ok. Nu sen fala tanbe novu son di toru, novu funaná di toru, família ô toru e toru kre ser rei di funaná kre ô toru sa ta lansa funaná un tras di kunpanheru so pedrada fika ligadu pamodi dia 3 no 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 dia 3 é xou di pregu pregu la Tarrafal. Si bu ka sta ligadu, nton ba ta liga na tomada 24 óra pamodi dia 3 é xou di pregu pregu la Tarrafal. Nton dia 2 li tanbe Toru ta lansa novu son, novu son, fika ligadu, fika ligadu, fika ligadu pamo nha manu Toru sa ta lansa novu son de funaná li sa ta prometi familia, sa ta prometi, Toru sa ta lansa so pedrada un tras di kunpanheru. So kuza brutu, fika ligadu na jovi li, po jovi ten txeu pa da pa funaná e bo toru sa ta toma steru, toru sa ta toma apoiu, toru rapaz nhos ta kudadu, nhos ta kudadu po toru sa ta ben durmi na funaná, toru, ta mes kuza, toru dja da na drill, toru dja da na rap, toru dja da na love song, toru dja da na funaná, bo dja da na kotxi po, fogu pa. Família, nta poi kes kel vídeo li ta pasa nhos toia abo torre pika dos pika fika ligadu pamodi ten txeu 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 novidadi ki ten stadu ta rola li di artista punga mc sema ka ta fala xa na nhos fala tanbe ma ten manu txi west djuntu ku ja pires tanbe ki kaba lansa novu son tanbe ei Mini eh mina ko bo son la é bruto irmon. Mano G West ku Jah Pires lansa novo son tanbe familia bai bu confiri la na youtube Jah Pires ku G West bu txeka tanbe po son li sa ta fai txeu barulho familia credo txeu barulho familia bo ki ka odja kel son li Ko perdi, ko perdi, ba. Nigga West, zona S, Scobar Gang na casa. Hey yo, AK, what's up? Ei para, kel minina ta mata-m Na mi dja gara.